Welcome to the Leading Site News. Kardom, nilimen kolom singteron, dak pingkar ing tiarong long jintong asar. Noni di nang timang nugawang lapen karbeng long tarom mas council kethe kiding tumapan. Rasamet kila dak nili konstituensi long kacari pon. Mate kilang pon abang, akihai MSC Pogitro pi, lapen parta VDC chairman atum, lapen BRCC chairman atum, lapen block development officer kethe kiding don atum seta dak lapen par parti along, kapre parti along kethe kiding atum. Jadi nona tum panang cunung dia je alam gelap pando. Ini tum dak pingkaring tiarong along towar avelang. Atowar ke ahok lo tema muni tum selam si dolo seta adak towar ke misen ke lidat athe non ini nona tum thak longji inghan side lo. Somara tum iskur ke tam ke bang tum katikuk dupik lo athe ke arve jang lo tang te towar inghan po bait damun cycle damun lasamen puna jong summer school ke si thonun nong le arni kisang pason lo. Kasi nilina tum aphan ke kasor sarji maki puji pukali bonta kachuning riji kasi nang litum aning ke me chepe klang ra nili tum ping kharing tiarong aphan ta ali ik thing le nang tum non piniar ni mana pithek the sita nang tum sen graver ke na pithek asonte pusini ri chuning riji athe bangke phong asar beers BBDC road tu phong asar an lada phong asar ahema anakang tonana bangke aprang pen sen graver pilo la sen graver thoklo hasoda ka bangke ni tum jeni tuni dammelo monta la phong asar ahema pen la pingkharing tiarong adak ana bangke pinier ni anta sen graver avelang paver blocks avelang pokali ik thing ke helowing alam lo asana tum ning ke me chepaklang ra mili tum phan papjin pen sen graver nang pitha pusi nang tum phan chungri lo atheke ke matha teng botang te dakla an monda mo ke ongnai sita 2 lakh la pen 2 lakh la so angbong estimate lo tang te ni tumolong la so towar ke longlok ji pasinang ni tum ning ke me pen la bangso puthak pen kharing tiarong aphan tanang matha tha athela dak tan ni tum karbi dat sigedo la pen karbi along malo akhai ka pen chiju je pin lo la pen adak rong kachukin ni tum non pining aning kan mo matiyong nang nilo tang te centenary tak manini tum rong isi tak palon pa te ning kan pharu isi ki chok pola sarong along polotang te piniar nian tani tum san graver tawar dong nunong lelang polotang te ni tum ta ning koi la pen ning kidu ke to bek lo asinang ni tum lahai ni tum kidu kisum kechini pen kang hon pen ning ke me chepak lang la ni tum aphan kerap nang pitha pusi nang tum aphan ni nang chuni lo la ke ni personal dong jung aphan gali ni hem ni rit ke chikimi phan gali la pen ni gari motor ke chinami phan gali la pen ni somar tum aphan luk bachar li je phan avar sailong ji mini pukali bon taka do ka with community development rong isi ta labang so development longra pe je phansi ni nang tum phan ki hang la pen kachuning ri asi laan hello ni lam the